Rang Minang mamanciang ikan, ikan baranang di lautan. Sambia manunggu datangnyo Ramadan, permohonan maaf kami sampaikan. Taman Jam Gadang di Bukittinggi, kalaulah rusak kito nan rugi. Barasihan hati, sucikan diri, sambuik Ramadan sabanta lai. Salam tibo sambah babari, sairiang datang bulan puaso, rila jo maaf dipintakan. Kok manyaik talampau gadang, kok mangarek talampau ka pangka, kok marawik talampau aluih, mambagi indak samo rato. Talantuang dek ka naiak, tagisia dek ka turun. Kok ado upek jo puji, kato nan talompek, muluik nan talonsong. Tadorong baso talonjak kato, tatikam hati dek ujuang kato. Kaki nan salah talangkahkan, tangan nan salah talayangkan, mato nan salah mancaliak, talingo nan salah mandanga. Nyampang kok ado parangai nan kurang pado tampeknyo, mohon maaf nan sagadang-gadangnyo. Disusun jari nan sapuluah, minta ampun pado Allah. Minta maaf ka nan tuo, dunsanak, kawan kasadonyo. Cupak panuah gantang balanjuang, pusako adaik Minangkabau, dari Luak Nan Tigo, jo salam sambah disanjuang. Selamat menyambut bulan suci Ramadan 1446 Hijriah. Minal aidin wal faidin. Mohon maaf lahir dan batin. Semoga amal ibadah puasa kita diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, ya Rabbal Alamin.